Shalom, ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam sehat man banta kerina. Meriah tetap ukurta, i bas kita ipejumpaken Dibata, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta secara online i bas paksa enda. E maka, i bas menaken PJJ-nta enda, mari dage sipuji Tuhan alu ras kita kerina rende. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu kekelengen. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si la ersibar, si tetap isehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu, si tetap ertedeh ate nandangi Kata Tuhan, si jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami tep-tep wari. I bas wari enda pe, Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu, guna ngaloken KataNdu, si jadi renungen kami, oraten kami i bas perpulungen jabu-jabu enda. E maka Tuhan, bereken tetap man kami kepentaren, bage pe pengertin i bas kami ngertiken KataNdu, gelah ngasup kami ngertikenca, tole pe Tuhan, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngoge Kata Dibata si jadi oratenta i bas PJJ enda, Matius 16 ayat 5 seh 12, ras-ras kita ngogekenca. Kerna ragi kalak Parisi ras kalak Saduki. Asum Jesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Jesus man bana, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti, maka bage nina." Tapi ieteh Jesus kai si icakapken ajar-ajar e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Lenga kin lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si lima ngkibul guna 5.000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si pitu ngkibul guna 4.000 kalak. Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu, maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar, maka maksud Jesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Seh jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas wari enda e mekap, nggeluh benar ula papak. Jenari temanta enda ikawitken ras garis-garis besar pelayanen gerejanta GBKP. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngerana kita kerna tema enda, nggeluh benar ula papak. Secara umum, kekelengen ni Tuhan, maka kita manusia si lit i bas doni enda ersura-sura kal nge. Uga gelahna kita nggeluh alu benar, nggeluh alu payo, ertina sesuai ras ajaren si benar, sesuai ras ajaren si payo si enggo sialoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Enda me si jadi sura-sura tep-tep manusia i bas ia ndalanken kegeluhenna. Tapi kinatana perpulungen si nikelengi Tuhan, banci saja i bas ngelakoken si benar e, i bas ersura-sura kita nggeluh i bas si benar e, maka tep kang kita terkontaminasi, ntah pe terpengaruh ku bas ajaren-ajaren si papak, ntah pe hal-hal yang menyesatkan, sehingga rencananta ndai, sura-suranta ndai nggeluh alu benar, tapi terkadang banci kang kita melenceng, ntah pe terpengaruh ku bas ajaren-ajaren si papak. Aku pernah kubegi sada ilustrasi, mungkin pernah ka nge enda kupeseh man banta kerina. Untuk mengetahui uang itu palsu atau uang itu asli, bagaimana caranya? Uga nge enda kita meteh sen si lit i bas kita e palsu ntah asli? Kepeken senina ras turang, harus lebe sitandai uang asli e uga ia. Si raba, si terawang, si nen, si perdiateken, uga ia bentukna, uga ia perasaanta i bas si jemak, bage pe si perdiateken tuhu-tuhu secara mendetail. Oh, bage kepeken uang asli. E maka, ketika kita iperhadapken ku bas sen-sen si deban di luar daripada adi enggo lit sitik bedana ras sen si asli ndai, uga pe minter lit pemikirenta, enda uga pe la asli enda ateta, di luar dari yang asli. E maka, untuk gelahna sieteh apai si palsu, apai si asli, harus lebe kita betul-betul mengenal yang manakah yang asli, yang betul-betul asli. E maka, bage me pe kita i bas ndalani kegeluhenta. Gelahna sieteh apai si papak, apai si lepak, apai si menyesatkan, la banci lang harus lebe kita meteh apai si benar, mana ajaran yang betul-betul membawa kita kepada kebenaran. Sebab di luar si e pasti menyesatkan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me si igambarken Yesus man ajar-ajarNa, man rasul-rasul, asum Ia ngelakoken perdalanen dalam rupa roti, ragi roti. Yang diertiken ragi roti enda e me kap pengaruh. E maka enda me ibahan Yesus menjadi sada ilustrasina mengenai ragi roti. E maka i bas menaken ilustrasi enda tah pe perumpamaan si ituriken Yesus man ajar-ajarNa, katakenNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Maksud Yesus i je e me kap, metenget min ajar-ajar, metenget min kerina kalak nandangi pengajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Iumpamaken Yesus, iilustrasiken Yesus bagi ragi, engkai makana ragi ibahan Yesus jadi perumpamaan i jenda. Erkiteken ragi ningen e, e me kap suatu bahan yang memberikan pengaruh, yang memberikan pengaruh terhadap bahan-bahan yang lain. Labo muat buena ragi e me bage, banci kari misalna 1 kilo tepungna, sitik kal ngenca ragina, tapi ragi e banci mempengaruhi roti si mbue e, sehingga dia bisa menjadi satu adonan. Ya, suatu adonan. E maka situhuna lit nge dua hal, ya, adi ilustrasiken ragi e. Si penting ragi e ertina pengaruh, me bage bisa mempengaruhi yang ada di sekitarnya, bahan yang ada di sekitarnya. Situhuna adi ilustrasi enda, ragi e banci nge positif, banci nge negatif, ya. Adi positif, berarti dia bisa memberikan pengaruh yang baik, ya. Dia bisa memberikan adonan yang enak, bisa memberikan sesuatu bahan itu yang tadinya mungkin tidak bisa bersatu, tetapi dengan adanya ragi, itu bisa menjadi sesuatu yang enak, sesuatu yang baik, ya. Sehingga, ya, enda memberikan hal yang positif. Tapi lit ka nge enda ragi si erbahanca negatif, memberikan pengaruh, membusukkan, ya, membusukkan si erbahanca maka bahan-bahan yang ada di sekitarnya atau bahan-bahan yang dicampur aduk dengan dia itu menjadi busuk atau menjadi hal yang tidak berguna. Em ia adi si perdiateken. Janah si imaksudken Yesus i jenda e me kap ragi yang membusukkan. Ragi kalak Parisi ras kalak Saduki e me ragi yang membusukkan, ragi yang memberikan pengaruh kepada orang lain dengan ajaran-ajaran yang menyesatkan. E maka nina Yesus, "Metengetlah kam," nina. Ise kin kalak Saduki, ise kin kalak Parisi enda? Adi menurut catatan Pustaka Si Badia, maka kalak Parisi ras kalak Saduki enda adalah orang-orang, golongan orang-orang yang sangat membenci keberadaan Yesus. Sebab ianggapna sudah mencuri perhatian orang banyak. Karena kepopuleran Yesus, keluarbiasaan Yesus, kehadiran Yesus pada saat itu sudah mencuri perhatian orang-orang banyak. Sehingga mereka merasa tersaingi dengan kehadiran Yesus. Sedekah enda mereka mereken pengajaren-pengajaren kerna hukum Taurat, bahkan si enggo melenceng pe kerna ajaren kerna kinirajan Dibata. Mereka hanya memikirkan hal-hal yang duniawi, hal-hal yang bakal kita tinggalkan di tengah-tengah dunia ini. Janah la ia menekanken kekelengen, kasih sedikit pun tidak ada. Tidak ada. Sehingga dengan kehadiran Yesus yang penuh dengan kasih, belas kasihan, engkelengi kalak si deban, engkelengi kalak si terabaiken, bahkan diberu si erlua-lua pe, ibereken Yesus pengalemi dosa adi ia nggit bertobat. Kalak si terabaiken, kalak si lit sakit pinakitna pe ipepalem Yesus. Sehingga e erbahanca kalak Parisi ras kalak Saduki merasa tersaingi dan akhirnya memberikan pengaruh-pengaruh yang tidak baik, termasuk nandangi ajar-ajar sendiri. Iberekenna pengajaren yang menyesatkan. Sebab lanai akapna masin cakapna e, lanai akapna masin, sehingga iberekenna penyesaten-penyesaten, penungkunen-penungkunen si menyesatkan. E maka adi Yesus asum ia ngerana ras kalak Parisi ras kalak Saduki, baik i bas perikop sebelumna pe, ieteh Yesus bahwa kalak enda encubai ia. E makana la ijabap Yesus e, tapi iulihkenna penungkunen e gelahna, ya, kalak si nterem, kalak si deban si menyaksikenca tetap percaya kepada Yesus. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Enda me si itekanken Yesus man ajar-ajarNa, bahwa harus metenget, harus tetap, ya, menyadari, waspada terhadap hal-hal yang menyesatkan i tengah-tengah kegeluhenna. Sebab banyak orang ini, ya, tidak senang dengan keberadaan Yesus, sehingga enda tetap mereken pengaruh si la mehuli man ajar-ajar Yesus. Tapi tentuna pemikiran ajar-ajar tupung e lenga bo iangkana kel kerna kai si imaksudken Yesus e. Yang ada di dalam pikiran ajar-ajar adalah hanya hal-hal yang bersifat lahiriah, hal-hal yang bersifat kebutuhan setiap hari. Me bage, ya, kebutuhan setiap hari. Ya. Maka kataken Yesus ndai, "Metengetlah kam," kai nina ajar-ajar, "Perban lupa kita maba roti, maka bage nina," nina. Ertina ketika Yesus mengucapkan kata ragi, yang ada dalam pikiran ajar-ajar adalah roti. Oh, hanya beltek si ipikirken ajar-ajar. E maka kai nina Yesus, "Kurang kal kinitekenndu. Kurang kal kinitekenndu, la kin ingetndu maka Aku nge si mere man 5.000 kalak, si mere man 4.000 kalak." Ertina i jenda, Yesus menekanken, kam metenget e, kam waspada e, bukan hal-hal yang berbau kebutuhan sehari-hari atau hal-hal yang bersifat lahiriah, bersifat fisik, tapi yang lebih kam waspadai adalah hal-hal yang bersifat rohani. Kinitekenndu si banci papa, e si harus betul-betul kam waspadai, si harus tuhu-tuhu itengetindu. Enda me si imaksudken Yesus i jenda. Jadi ula kita hanya kuatir dengan hal-hal yang lahiriah yang kita yakin bahwa Yesus pasti bisa cukupkan. Tapi yang lebih kita khawatirkan atau yang lebih sitengeti e mekap pengajaren si papak, pengajaren si menyesatken, e si tuhuna yang harus lebih kita waspadai, si banci nangko kinitekenta, si erbahanca makana lanai kita tek man Yesus e. E maka dungna iangka ajar-ajar, erkiteken ia pe pernah mengalami melalui satu pengalaman ras kalak Saduki, bage pe ras kalak Parisi. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bage me pe i tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa enda. Metengetlah kita, waspadalah kita kerna hal-hal si menyesatken kita. Hal-hal si erbahanca adi menyesatken dingen e, lanai pembabaina ku bas dalan si benar, ntah pe dalan si iajarken Dibata man banta. E maka bagi ningku ndai i bas awal, gelahna banci kita tetap i bas pengajaren e, gelahna banci kita tetap la papak, la lalar, la kita sesat. Marilah tetap kita ngaloken pengajaren si benar, pengajaren si tuhu-tuhu, si tep-tep kali kita ngorati Kata Dibata enda si aloken kita i tengah-tengah kegeluhenta. E maka metenget ras waspadalah kita. Labo hanya i bas jaman Tuhan Yesus, pengaruh-pengaruh tah pe ragi-ragi si negatif e mempengaruhi kegeluhen ajar-ajar. Tapi seh i bas paksa genduari enda pe, adi la kita metenget, melala ka nge enda pengaruh-pengaruh si erbahanca makana lanai kita ku bas dalan si benar, ku bas kiniteken si payo i bas Tuhan. E maka metenget termasuk pe i bas situasi enda. Situasi pandemi COVID-19 si seh asa genduari tetap denga menjadi pergumulan doni enda. Hampir 2 tahun dekahna kita bergumul, kita menghadapi situasi enda. Genduari introspeksi dirinta, perpulungen si nikelengi Tuhan. Bukankah situasi ini juga terkadang mempengaruhi kita untuk nggeluh i bas kiniteken si la payo? Ertina, besarnya kekhawatiran kita tentang kehidupan kita, ekonomi kita, pendidikan, dan kesehatan kita, e erbahanca pe kinitekenta si arusna erpaguhna man Tuhan me bage. Tapi nterem kang kalak erkiteken situasi enda pe erbahanca kinitekenna man Tuhan pe jadi terpengaruh, ya, lanai ia mengandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Kekhawatiran kita sama seperti ajar-ajar tadi, yang hanya memikirkan kebutuhan jasmani kita. Si ikuatirken kita, si iwaspadai kita, terjeng beltek ngenca, terjeng kebutuhenta si tep-tep wari. Padahal Yesus sendiri sudah memberikan saksi nyata. Hal-hal si dianggap mustahil pe, 5.000 kalak pe ibere man Yesus, 4.000 kalak pe kerinana seh nge, terpepuasken nge kerinana, la lit berkekurangen sada pe. Ertina, hal-hal yang ada di tengah-tengah dunia ini banci italuken oleh Jesus. Kekuatiran-kekuatiran kita si tuhuna i bas tan Yesus e banci terdungi, banci terselesaiken. Hanya saja mungkin pemikirenta kurang pedas siakap, kurang pedas siakap. Janah e me si mempengaruhi kita, enggo ka kita urak kinitekenta, enggo ka kita taren-taren ncari, taren-taren kita ndarami, gelahna tercukupi keperlun kegeluhenta, seh maka Lanai kita sempat ku gereja pe. Lanai kita sempat beribadah. Bahkan lanai kita sempat ngataken bujur ras ertoto pe man Tuhan. Erkiteken kai? Pemikirenta enggo terpengaruh dengan situasi-situasi si genduari enda. Enda pe perlu sitengeti, enda pe perlu siwaspadai perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka arusna min, justru bas situasi si sulit enda, situasi si mungkin saja mengkuatirken kita enda, pengendesenta arusna man Tuhan saja. Tek kita bahwa Tuhan si ncukupi kerinana. Bagi kai nina Yesus, "Daramilah Kinirajan Dibata ras kebenarenNa, maka kerinana e icukupkenNa man bandu." Kuatirlah kita adi kinitekenta reh urakna man Tuhan. Kuatirlah kita adi lanai kita lit i bas dalan si payo, dalan kebenaren, dalan Tuhan. Emlah menjadi pergumulenta yang paling kita kuatirkan adi lanai kita erdalan ras Dibata. Tek kita senina ras turang, maka i bas paksa enda, talu nge situasi enda adi kita tetap erkiniteken man Tuhan. E maka mari kita tetap erpala-pala nggeluh i bas kebenaren Dibata, siandalken Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Kita mereken pengaruh-pengaruh yang positif, janah ula kita terkontaminasi, ula kita terpengaruh dengan hal-hal si erbahanca kinitekenta lanai paguh man Dibata. Tuhan si masu-masu kata enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah ras kita kerina rende. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kekelengenNdu man kami. Terlebih-lebih arah kataNdu i bas wari enda si enggo iorati kami. Mereken gegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas doni enda. I tengah-tengah situasi si la bagi ukur, i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Tapi tetap ukur kami, tetap paguh kiniteken kami man baNdu saja. Berelah kami tetap kengasupen, Tuhan, guna banci kami la terpengaruh, la terkontaminasi kerna situasi-situasi si erbahanca kiniteken kami lanai paguh. Tapi bahanlah, Tuhan, maka i bas situasi enda reh paguhna kiniteken kami man Tuhan. Tuhan saja iandalken kami, i bas kami ndalani perbeben-perbeben kami, i bas kami ngenanami kekuatiran-kekuatiran erkite-kiteken kebutuhan kami, erkite-kiteken keperlun kegeluhen kami. Man baNdu saja kami ernalem, sebab tek kami i bas Tuhan lit kuasa naluken kekuatiren kami, naluken kebiaren kami, bahkan naluken kerinana si lit i bas doni enda. E maka Tuhan, enggo tetap ukur kami, tetap kiniteken kami, Kam saja ngenca isembah kami, Kam saja ngenca ipuji kami i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe Tuhan, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, aloken dingen pasu-pasundu persembahen enda gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Pasu-pasu pe kerinana perpulungenndu i japa pe ringan i bas paksa enda. Pasu-pasu pendahinna, bereken rejeki si simpar ku tengah-tengah kegeluhenna Tuhan, gelah tercukupi kerinana keperlun kegeluhen perpulungenndu. Kam si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami kerina, gelah tetap kami ngasup guna ngelakoken aktivitas ras pendahin kami bagi si enggo iaturken Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, alokenndu dage pertoton ras persembahen kami enda, si nisehken kami man bandu i bas Yesus Kristus si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, syalom, salam sehat man banta kerina.